La actividad física regular, juntamente con una alimentación balanceada y una buena arquitectura del sueño, son los 3 pilares fundamentales de la salud. Este año decidimos, con la delegación guatemalteca, asumir el desafío de ascender uno de los 3 volcanes semiactivos de nuestro país. Desde Guatemala le queremos desear al mundo entero un feliz Día del Sueño.